Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā muʻa ke u fakaongo atu ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni, ka ko e polokalama makehe eni. Ko e makamaile ʻo e taʻu 129. Taʻu 129 ʻa e Kolisi Piula. Ko e fakamafola fakahangatonu ko eni, fakaongo atu ia pē mei he ʻapiako Kolisi Piula ʻi Vainī, ʻi he pongipongi Tokonaki eni. Fakakoloa ʻaupito e pongipongi ni, ko e ʻaho ʻoku laʻā lelei, pea angiangi hono ʻea pē mei he tokelau hihifo. ʻOku tau ʻinasi fakataha ai ʻi he ʻaho 23 ʻo Nōvema taʻu 2024. Ko e polokalama makehe ʻo e ʻaho ni, ʻoku lave atu ki ai, ʻa ia ko e ouau laka fakatoʻu ako. Ko e polokalama fakalūkufua ko eni, ko e fakamanatu ia taʻu 129. Taʻu 129 e Kolisi Piula. ʻA ia naʻe talu hono fokotuʻu mei he taʻu 1895. Taʻu 1895, ʻo kakato mai ki he ʻaho ni, ʻa hono taʻu 129. Pea ʻi heni pē, neongo ʻoku ʻi ai e kau paionia, kuo nau tatau mai mo kinautolu, naʻa nau tā mai ʻa e fihi mo kakaua ʻa e ngaahi pole fokotuʻu e ʻapiako mo e Kolisi Piula. Pea ʻoku nau fakamalumalu foki ʻi he Siasi ʻAhofitu. ʻA ia ko e Seventh Day Adventist Church, ʻa e Kolisi Piula. Pea ʻi heni pē he lolotonga fokotuʻutuʻu he taimi ni ʻa e kau laka mei he ʻapiako ʻAlu. Mautolu eni he ʻapiako ʻAlu, ʻi he tafaʻaki fakahihifo ia ʻo e Kolisi Tupuʻa, ʻapi ko Huʻatolitoli. Ke mau fononga ai fakahihifo ʻi hala Taufaʻāhau ki he holo vaka ua. Ke mau fononga fakahihifo ai hala Taufaʻāhau ki he holo vaka ua. ʻA ia ko e fakakaukau ʻo e pongipongi ni, ʻe fakahoko e ngaahi laka fakatoʻu ako. Fakahoko e ngaahi laka fakatoʻu ako, pea fononga aʻu mai ki holo vaka ua, ʻe hoko atu ai ʻa e fusi fuka. Hoko atu ai ʻa e fusi fuka, ʻe fakahoko eni ʻe Sea ʻo e PTA, ʻe Filimone Pasi pea pehē kia Siaosi Māsila. ʻA ia ko e ongo ouau kamata ia ʻo e ngāue ʻo e pongipongi ni. Ko e ngāue lahi, teuteu ki ai ʻa e fānau ako lolotonga, pehē foki ki he kinautolu e kau ngāue ʻo e kolisi ni. Pea ka lava e fusi fuka, hoko atu ai pē ʻa e lea talitali ia. Ko e fakafofonga eni ʻo e ako lolotonga, ko Siaosi Māsila. Ne hoko atu ai pē ʻa e lea talitali, nautolu kotoa pē ʻoku nau kau fakataha mai ʻi he ngaahi polokalama ʻo e pongipongi ni. Pea muimui mai ai ʻa e himi, ko e himi ʻuluaki eni e ngāueʻanga ouau malanga mo hono fakaʻilongaʻi taʻu 129 ʻo e kolisi ni, ka ko e Kolisi Piula. ʻE lau ia he matāpule lahi fefine, ʻa ia ʻo e ako lolotonga eni ko Mimosa Ramsey. Hoko atu pē ki he lotu ko e fakafofonga eni ako lolotonga ʻe Siaosi Māsila. Pehē foki ki he tau konga tohi mei he folofola, ʻe lau ia ʻe he palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Tonga, ko Lui ʻAho. ʻA ia ko e palesiteni ʻo e kautaha Kolisi Tutuku ʻa Tonga, Kolisi Piula, ko Lui ʻAho, te ne lau mei he tohi ʻa e Ngaahi Tuʻi, ua ʻo e tohi ʻa e Ngaahi Tuʻi, 19 ʻo e vahe, veesi 25 ki he 35 ʻo e veesi. Ko e lēsoni hono ua ʻe lau ia ʻe Siaosi Niuhulu, tokoni palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila. Kosipeli hono hiki ʻe Sione, 6 ʻo e vahe, veesi 8 ki he 15. Ko e hoko ai ʻa e hiva ʻa e ako lolotonga, taki ʻe Christopher Pasi, ko e matāpule lahi tangata. Muimui mai ai ʻa hono malangaʻi ʻo e ʻaho, fakahoko ia ʻe he palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, Lemeki Talanoa. Toki fakahoko ki ai ʻa e himi tuku, 325 ʻe lau ia ʻe he tokoni palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Tonga ko ʻOpeti ʻOfa. Pea toki fakahoko ai ʻa e lotu tuku mo e kelesi ʻe he palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila. Ko e konga ʻuluaki ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ka ko e fakamanatu ouau malanga, ʻo e ʻaho ʻo e Kolisi ko Piula ʻi he taʻu 129. Kae kehe, naʻe ʻi ai foki e ngaahi manatu melie ia kuo fakahoko mei he taha e kau kolisi tutuku, ka ko e fakafofonga ia ʻa Tongatapu 8, ko Johnny Clayton Vaea Taione. Ko e taha foki ia e kau kolisi tutuku mo e kau ako tutuku ʻo e Kolisi Piula. Naʻa ne manatu melie ki he taha e kau moʻunga tangata he kau faiako, ko e tokotaha ni ko ʻApisai Mahe. Pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻiloa e tangata ni ʻi hono teuʻi fakaʻulungaanga e kau toʻu ako. Ka naʻe lahi e manatu melie ki ai, pea mo e poupou ki he kau faiako. Tautautefito foki eni kia ʻApisai Mahe. Pea ʻikai ngata ai, naʻe kau mai ki ai pea mo Pesimale Lātū, Sione Faemani, Faʻoliulangi, pehē kia Hanui Vea kuo ne tatau mai he fonongaʻanga. Pea ko kinautolu e kau tangata, e kau fefine naʻa nau kakaua mai ʻa e fihi. Pea naʻe lahi pē mo hono ngaahi pole. Lahi ʻaupito mo e ngaahi pole ʻi he fokotuʻu ʻo ha akoʻanga foʻou, ka ko e Kolisi Piula. Hangē ko ia ʻoku ongona atu he lolotonga ni, hikuhiku leʻo eni ʻo e kau ifi. Hikuhiku leʻo eni ʻo e kau ifi ʻo e akoʻanga Kolisi Piula. Pea hangē ko ia ʻoku faʻa ongona ʻi he ngalu ʻea ʻa hono talaki ko ia ʻo e kau ifi ʻa Piula, naʻe makehe pē ʻenau fakatatangi ʻenautolu ʻenau ngaahi meʻa ifi. Pea talu pē mei he kau tangataʻeiki naʻa nau akonekina ʻa e mūsika ʻi he ʻapi ni, pea muimui mai ai pē ʻo aʻu mai ki he toʻu tangata ko eni, kei tauhi pē ʻa e ifi palasa ʻi he ʻa e ifi palasa ʻi he kolisi ni. Pea ʻi heni pē lolotonga ni, lolotonga fakanofonofo kinautolu ʻi he ngaahi toʻu ako. ʻI he kolisi tutuku. ʻE tataki pē ʻe he ifi ʻe Taulaka. Ko e fakamolemole atu pē ki he ongo palesiteni, pea ki he ongo tokoni. Mou muimui mai muʻa he ifi ʻo taki e laka. Ko ʻetau ʻalu pē ʻo aʻu mai ki heni, ke mau kiʻi takai tuʻo taha. Ko ʻetau aʻu pē ko ē ki he tuʻunga fuka, mou afe ko e tutuku ʻo tali mai, ka mau kiʻi fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻaho tuʻo taha, ʻemau laka ka mau foki atu leva ki he tau. Afe ia e tutuku, muimui mai, ʻo palesiteni, palesiteni ko e tutuku ʻo Tonga pea mo Nuʻusila, mo e ongo tokoni. Tau tataki e laka, toki muimui mai ʻa e fānau ako. School! Attention! Pei. Pei atu. Mou meʻa mai ʻo, meʻa mai he ʻo tataki ʻetau laka. ʻAlu, ʻo kumi mo hala ke tau ʻalu. Tau ʻalu. Tau ʻalu. Attention. Drum corps. Drum corps, ready. School! Attention! Pei. Forward we march. Hoko atu ai pē ʻa e laka ia ʻi he lolotonga ni, fononga eni mei he ʻapiako ʻAlu. Ko e laka eni hū mai ki tuʻa ki he hala Taufaʻāhau. Hangē ko ia naʻe meʻa ki ai ʻa e puleako, taki mai pē he kau kolisi tutuku. Ngaahi toʻu ako, nau fononga mai fakataha pea muimui mai mo e ako lolotonga. ʻA ia ko ʻenau fononga mai ko eni, ko ia ko e ouau mo e polokalama hoko, ko e Fusi Fuka. ʻE fakahoko ia he tuʻunga fuka ʻo e akoʻanga. Ko ʻenau laka takai ko eni, ʻenau ʻA ia ko eni ʻoku ou vakai atu ki he kau laka. Nau fononga eni ki he tuʻunga fuka. ʻA ia ko e fononga ko eni ki he tuʻunga fuka. Pea fononga mai ai pē ʻa e kau ako tutuku ia ki he holo vaka ua. Kae hoko atu ai pē ʻa e ako lolotonga hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻaho ʻi hono fusi ʻo e fuka. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ko e laka ko eni, ʻoku fou ia ki Hala Tāufaʻāhau. Mau fou mai pē ʻi loto ʻapiako, ko eni mau laka mai ʻi he hala ʻoku ne vaheʻi ʻa e ongo ngaahi nofoʻanga, pea pehē foki ki he ʻapiako ʻAlu. ʻA ia ʻoku tuʻu ai e ngaahi faleako hono kātokātoa. Kae ngata ai, laveʻi pē ki he fiefia e fānau ako, hangē ko ia ʻoku ongona atu he lolotonga ni. Hā mai e kau ifi ʻi he tafaʻaki fakatonga hahake ʻo e ʻapiako, te mau fononga atu ko eni, ʻoku mau laka atu. Ko e tuʻunga fuka ʻoku tuʻu ia he holo vaka ua, ʻi he tafaʻaki fakahahake ko ia holo vaka ua. Mau laka fakahangatonu mai, moutolu ko ia mou meaʻi lelei e kiʻi malaʻe vaʻinga, ʻi he tafaʻaki fakahahake holo vaka ua. Ko e tuʻunga fuka ia ʻoku lolotonga ʻi ai, ʻa ia ʻe fakahoko ai e fakalāngilangi mavahe ko eni. Ka ko e fusi ʻo e fuka ʻo Tonga mo e fakaʻapaʻapa, Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ngaahi vahefonua, fonua Tongatapu, pehē foki he ngaahi vahefonua he ʻotu Mulina, pehē he ngaahi vahefonua he ʻotu Motuna. Ko ʻenau fakaʻapaʻapa ia ki he fuka ʻo Tonga, kei vilingia, fakamahino kei toka e melino pea mo e fiefia ʻi he kelekele tupuʻa ʻo e lotu. Taʻu eni ʻe 129 ʻo e akoʻanga ni, ʻa ko e Kolisi Piula, kuo taʻimālie ia e toʻu ako ʻo e taʻu ni ke fakamanatu. ʻIa, ʻikai ngata ai, kinautolu ko ia ʻoku nau lava mai ʻi he pongipongi ni, fakafofonga e kau ako tutuku, taki mai pē he takilaka, laveʻi atu ko e kaunanga eni, ne takilaka ʻi he ifi ʻa e Kolisi Piula. Muimui atu ai ʻene kau ifi, pea toki hoko atu ai fakatoʻu ako. Laveʻi atu ko e kau fakafofonga nau kei lava ʻo fakahoko e laka. Nau fononga mai ko eni mei he tafaʻaki fakatonga hahake ʻo e holo vaka ua. Ke nau laka hangatonu mai ai ki he malaʻe vaʻinga ʻi he tafaʻaki fakahahake pē ʻa e holo vaka ua, vahaʻa pea mo e ʻapiako ʻAlu. ʻA ia ʻoku nau laka mai ko eni, hokohoko mai ai kinautolu ʻa e kolisi lolotonga, pea pehē ki he konga ʻo e kau faiako. ʻOku nau fiefia ko e fakafofonga ʻa e ʻaho. Ko e tokolahi foki kinautolu ko ia ʻi he akoʻanga, ko e pē honau ngaahi ngafa fatongia kehekehe. Ko e pē honau ngaahi ngafa fatongia kehekehe ʻoku nau kau fakataha ai. ʻIa, tau ʻinasi ai he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai ha loto ʻe taha fiefia. Moutolu kotoa pē ʻa e kau kolisi tutuku pea mei he ʻotu Mulina. Kau kolisi tutuku kotoa pē he ʻotu Tonga ni. Pea ki he ngaahi loto fale ʻoku nau vakai mai ki he fakamafola fakahangatonu ko eni heʻetau live stream, Broadcom 87.5 Broadcasting. Pea ki heʻetau letiō 87.5 FM. Ko e kau fakataha ʻi hono malali ʻo e ʻaho ni. ʻO aʻu mai ʻa e kau ifi ki he ʻēlia ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga fuka. Tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e holo vaka ua. Ka ko e fakatatau ki he polokalama, hoko atu ai pē ʻa e fusi ʻo e fuka ia. Hoko atu ai pē mo e polokalama he hili ko ia e fusi fuka. Te nau fakanofonofo mai pē nautolu ki holo vaka ua ke hoko atu ʻa e ouau malangaʻi ʻo e ʻaho. Laveʻi atu e kau Kolisi Tutuku. Nautolu e konga e kau faiako. ʻEnau fiefia ke nau kau fakataha. Pea mo e Kolisi Lolotonga. ʻE fakahoko ena ʻe ouau mavahe ko e fakaʻapaʻapa mavahe ia ʻa e Kolisi Lolotonga ki he ʻaho pea mo hono mahuʻinga. Taʻu 129 ʻo e akoʻanga ni ka ko e Kolisi Piula. Kuo kātoa mai e kau palesiteni. Kau palesiteni mei he ngaahi vahefonua ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā he ʻotu muli na foki. Laveʻi hifo ki heʻetau ouau pea mo ʻetau polokalama. Ko e palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, ko ia te ne fakahoko e ouau malanga ʻo e ʻaho, taʻu 129. Laka mai ʻa e kau ifi ʻi he lolotonga ni kuo nau fakafeʻao mai ʻa e ako tutuku ʻo tuku mai ki he tuʻunga fuka. Tuku mai ki he tuʻunga fuka, ka nau fakahoko ʻa e kiʻi laka takai, ko e fakaʻapaʻapa eni. Ko e fakaʻapaʻapa eni ki he ʻaho pea mo hono mahuʻinga. Vakai atu ki he kau ifi ʻo e fānau ako lolotonga. Ko e tangata ko ia ʻi he nafa, ne tauhi ʻa e taimi ʻi he laka, ko Sioeli Savieti Junior. Ko ia ʻoku ne ʻomi ʻa e ngaahi taimi ki he laka ko eni. Pea ko e ngaahi maasi ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau ifi he lolotonga ni mo e ʻaho ni. Ko e ngaahi maasi tupuʻa pē ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he kau ifi ʻi he laka Fale Alea, aʻu mo e ngaahi hiva ʻoku fiefia ai e kau fefine. Mahino ko e kau ako tutuku ia. Laveʻi hifo ko e sea e PTA, te ne fakahoko hono fusi ʻo e fuka. ʻE poupou ki ai pea mo Siaosi Māsila. ʻIa ko Filimone Pasi, ko e sea e PTA, pea ʻe tokoni ki ai Siaosi Māsila, ko e fakafofonga ia ʻo e ako lolotonga. Ki he fusi ʻo e fuka, ko e ouau ia ʻo e fuka ʻi he pongipongi ni. Ko e kiʻi laka takai ko eni, ko e kiʻi laka takai pē, ko e fakaʻapaʻapa ia ʻa e ako lolotonga ʻi he loto malaʻe ʻo e akoʻanga. Nau fou fakatonga, nau afe hifo ai fakahahake ʻo nau toe afe fakatokelau, nau toki fononga mai ko eni ʻo hanga mai ki he holo vaka ua ka ko e tuʻunga fuka ʻi he tafaʻaki fakahahake. ʻI he kiʻi malaʻe sipoti, vahaʻa ia pea mo e ʻapiako ʻAlu. Ko e vanavanaiki atu e kau ifi ko eni ʻa e Kolisi Piula, nau manatu ki he ngaahi ʻaho lalahi Nukuʻalofa ʻi Hala Tāufaʻāhau. ʻI he taimi ʻoku fakalea mai ai ʻenau ngaahi meʻa ifi he ʻaho e laka Fale Alea, ʻoku makehe atu pē ʻa e leʻo e ngaahi meʻa ifi ko eni. Laveʻi atu ʻenau taki laka ko e kaunanga eni. Nau laka hangatonu mai ai pē ki he tuʻunga fuka. Laveʻi atu ʻa e sea ʻo e PTA, kia Filimone Pasi, pehē foki kia Siaosi Māsila. Nau atu na teuteu ke fusi ʻa e fuka. Ka ko e fakaʻapaʻapa ʻa e ako lolotonga ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni, ko e taʻu 129 ia ʻo e Kolisi Piula. Talu mei he taʻu 1895, ʻa e maama kuo fakaola ʻi he kelekele ni. Ko hono ngaahi kole mo hono ngaahi hisitōlia ʻo e akoʻanga ni, ke lave ki ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho. Tau koloaʻia kotoa pē ʻi he maama kuo fakaola ʻi he kolisi ni mo e akoʻanga ni. ʻIa kuo tutu ʻo maamangia ʻa e fonua. ʻIkai ngata pē ʻi he ʻo Tonga ni, puleʻanga pea mo e fonua, ʻi he siasi kae ʻumaʻā e ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Pea toe ope atu ki tuʻapuleʻanga mamaʻo atu. ʻOku maʻu mai ʻa e kau ifi ia ki he tuʻunga fuka. Ka ko e tafaʻaki fakahahake ia e holo vaka ua mei Piula ʻi Vaini. Kolisi Piula mei Vaini. Ka hoko atu mei ai ʻa e fakamafola makehe fakahangatonu ko eni. ʻEtau letiō 87.5 FM, fakaafeʻi kimoutolu ʻi he leʻo mo e ʻata ʻi heʻetau peesi Facebook. Fakanofonofo mai ai pē mo e konga ʻo e fānau ako lolotonga. ʻI he ongo tafaʻaki, nau patuni ʻe fā. Fefine pea mo e tangata. Palesiteni e Tohi Tutuku ʻa Tonga pea pehē ki Nuʻusila. ʻEke Sekelitali Lahi. ʻA fakafiefia ē. Ka hokosia ē. 129 mālō ʻa e Kolisi Piula. ʻI he ʻaho ni, filifili ʻe he Kolisi Tutuku ha taha ke ne fakalāngilangiʻi, ke ne hanga ʻo fusi e fuka ʻo e 129 taʻu ʻo e Kolisi Piula. Tuʻu tafaʻaki ʻia Filimone Pasi. Palesiteni ia ʻa e PTA ʻa e Kolisi Piula ʻi he taʻu eni ʻe ua. Hū mai pē ki Piula 1973. 1973, hū mai mei Mangaia. Haʻu taʻu taha pē ʻi Piula. Hiki mei ai ia ʻo ʻalu. Hoko atu e feinga ako ia ʻi he ʻapiako high school ko Liahona. ʻAlu ai. ʻI he taʻu kuo ʻosi, fakakaukau ai ʻa e tangataʻeiki ke ʻomai ha tokotaha e fānau ke fakamanatu ʻene afe mai Piula. ʻE afe mai ko ia, fili ai e fakatahaʻanga ki he palesiteni e PTA. Pea koeʻuhi ko ʻene ngāue ʻa ʻUfiʻatō, ʻosi kia Velenga, toe hanga he PTA, toe ʻoange ki ai e taʻu ni ke ne tataki e PTA. Pea koeʻuhi ko e tokoni lahi ʻa e PTA ʻoku fai ki he kiʻi ʻapiako ko eni, loto e palesiteni e Kolisi Tutuku pea mo e kōmiti e Kolisi Tutuku, fakalāngilangiʻi ha tokotaha naʻe taʻu taha pē, kae kei tukulotoʻi pē ʻa e Kolisi Piula ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Tangataʻeiki lahi, siasi, tangataʻeiki ko eni, pīsope, taʻu nima. ʻAlu hake ʻo tokoni, palesiteni siteiki, vahe hake, ngaahi taʻu lahi ʻi he taimi ni. ʻOku hoko ia ko e toko 12 ʻo e kau tokoni ki he palesiteni siteiki vahe hake. Fiefia pea lāngilangi e Kolisi Piula ʻi he kei maʻu ha kakai fē pē feituʻu ʻoku nau ʻi ai, ʻoku nau maama, ʻoku nau huelo, ka ʻi he ʻaho ni, 129 taʻu mālō e Kolisi Piula, ʻoange lāngilangi kia Filimone Pasi, ke ne fusi e fuka ʻo e 129. Tali ki he ifi. Ko e ʻoku ou fuka ʻo e ʻaho, ko e fakalāngilangi mo e fakaʻapaʻapa mavahe ki he taʻu 129 ʻo e Kolisi Piula. Hangē ko ia kuo fakaongo ko e sea ʻo e PTA, Filimone Pasi. Fusi ke aʻu. Fusi ke aʻu. Fusi e fuka ke aʻu. Ko e lava kakato ia ʻa e ouau fusi fuka ʻo e Kolisi Piula. Pea ʻi he houa ni, ko e fakaʻapaʻapa mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fakahoko he sea ʻo e PTA, Filimone Pasi, poupou ki ai Siaosi Masila. Ko ia ko e tokotaha ni, ko ia ko e ongoongo kuo tuku mai, ko e tokotaha ia he kau 12. Pea ʻikai ngata ai ko e pīsope eni ʻo e fungavaka ʻo e Siasi. ʻI he lava e fusi ʻetau fuka. Ke tau lava taʻe leva ki loto. Fakahoko ai ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo hono fakafiefiaʻi ʻa e aʻu ʻa e Kolisi Piula ki hono 129 mālō. Kole pē ki he Sekelitali pea mo e ongo Palesiteni mo e kau tokoni pea pehē ki he muimui atu ai ʻa e Kolisi Tutuku. Mou meʻa atu ki holo, ka mau toki muimui atu. Mālō. Ko e lava kakato ia ʻo e ouau fakalāngilangi ʻo e fusi e fuka ʻe he sea ʻo e PTA, Filimone Pasi. Pea tokoni ki ai Siaosi Masila. Ka ko e hangē ko e ongoongo fakamāfana kuo ʻomai ʻe Siaosi Masila. Filimone Pasi, ko e sea ia ʻo e PTA, ko e taha ia e kau pīsope ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ʻikai ke laulau fungavaka, ka ʻoku lau koloa ʻa e fungavaka ʻo e Siasi ʻAhofitu, ke fakalāngilangiʻi hono fusi e fuka he tokotaha ni, ka ko e tokotaha pē ia e kau Kolisi Tutuku naʻe fononga mai mei he akoʻanga Mangaia, ʻo aʻu mai ki he Kolisi Piula. Neongo naʻa ne taʻu pē taha ka naʻa ne toe hoko atu ki he ako māʻolunga Liahona, fai fatongia ai pea mo hono fāmili. Ka kuo fili ia he ʻaho ni ke ne fakalāngilangi ʻa e fusi fuka, ouau fusi fuka. Pea ʻi he lolotonga ni, fononga mai ai ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku mo kinautolu ko ia ʻi he Kolisi Lolotonga, ki he fakanofonofo atu ʻo e fakanofonofo mai e ouau malangaʻi ʻo e ʻaho, pea ʻi heʻene pehē ʻoku koloaʻia ʻaupito ʻa e puleako kae ʻumaʻā e Kolisi Lolotonga mo kinautolu kotoa pē, kau Kolisi Tutuku kuo nau lava mai. ʻI ai foki e laveʻi ʻoku ʻi ai mo e kau ako muli ʻo e niʻihi mei hotau ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻi nau kau mai ʻi he tauhi ʻo e akoʻanga ni. Talu pē pea mei he kuohili. Pea hangē ko ena kuo lave ki ai ʻanenai, ko e kiʻi piokalafi nounou mo e ngaahi fakamatala hisitōlia ʻo e akoʻanga ni, ʻe fakahoko ia ʻi he ouau ʻo e ʻaho. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ʻi ai e fiefia ke fakamālōʻia ʻa e sea ʻo e kautaha Kolisi Tutuku, ka ko e palesiteni ia, kautaha Kolisi Tutuku ʻa Tonga, ʻi hono fakapaʻanga mo ngāueʻaki ʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Pehē ki heʻetau fakamafola fakahangatonu ʻetau live stream. Ko e lolotonga ni, fanofonofo mai ki he holo vaka ua. Fakahoko ai pē ʻa e lea talitali ʻe Siaosi Māsila, ko e fakafofonga ia ʻa e ako lolotonga. Himi ʻuluaki, ko e himi 69, lau ia ʻe he matāpule lahi fefine ʻo e akoʻanga, Mimosa Ramsey. Muimui mai ʻa e lotu, ʻe fakafofonga ia pea taki ia ʻe Siaosi Māsila. Lēsoni ʻuluaki, ʻe lau ia ʻe he Palesiteni Kolisi Tutuku ʻa Tonga. Palesiteni Kautaha Kolisi Tutuku ʻa Tonga, tohi 2 Ngaahi Tuʻi. 2 Ngaahi Tuʻi, 19 ʻo e vahe, 25 ʻo e veesi ki hono 35. Lēsoni hono ua. Hono ua lēsoni ngāueʻanga ia ʻo e pongipongi ni, ko e Kosipeli hono hiki ʻe Sione, 6 ʻo e vahe, veesi 8 ki hono 15 ʻo e veesi. ʻE lau ia ʻe he Tokoni Palesiteni Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, ko Siaosi Niuhulu. ʻE lava pē hono lau e ongo lēsoni, ʻe hoko atu pē ia ki ha hiva mavahe ʻa e ako lolotonga, ʻe fakahoko ai ʻe he ako lolotonga hanau hiva. ʻE fakahoko mai ia ʻe Christopher Pasi, ko e matāpule lahi tangata ia ʻo e ako lolotonga. Ka ko e Kolisi Tailulu. Muimui mai pē hono malangaʻi ʻo e ʻaho. Malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho taʻu 129 Kolisi Piula. Fakahoko ia ʻe he Palesiteni Kautaha Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila. Ko Lemeki Talanoa. ʻA ia ko e koloa ʻo e ʻaho mo hono malangaʻi, malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Fakahoko ʻe he tangataʻeiki Palesiteni Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, ko Lemeki Talanoa. Himi tuku, ʻe lau ia ʻe ʻōpeti ʻAfa, Tokoni Palesiteni ia Kolisi Tutuku ʻa Tonga. Himi 325. Muimui mai ai pē ʻa e lotu pea mo e tāpuaki tuku ʻo e konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ʻe fakahoko ia ʻe Lemeki Talanoa, ko ia naʻa ne fakahoko e malangaʻi ʻo e ʻaho, Palesiteni ʻo e Kautaha Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila. Ko e lava kakato ia ʻo e polokalama, lave atu ki ai ʻi he kamata ʻo e pongipongi ni. Toki tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, ne ʻomi ai e ʻaho pea mo hono koloa. ʻI he houa ni lolotonga fakanofonofo mai, lolotonga fakanofonofo mai ʻa e Kolisi Piula, ke fakahoko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai ko e talanoa ki he hisitōlia pea mo e kiʻi piokalafi nounou ʻo e akoʻanga ni, ʻe toki faingamālie ʻa Siaosi Māsila, ʻi he faingamālie ʻo Siaosi Māsila ʻi he pongipongi ni, kimuʻa ʻi heʻetau malanga, pe ko e kimui ʻi he hili ʻa e malanga, ko ia ko e mahuʻinga ʻo ha kiʻi hala fononga mai ʻo e akoʻanga ni. Ka ko e tuʻu ia ʻetau polokalama ʻi he houa ni, teuteu atu ʻa e Kolisi Piula ki he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Taʻu 129 ʻo e akoʻanga ni, pea tau ʻinasi fakataha ai, fakafofonga ʻo e kau ako tutuku mei he ngaahi tapa kehekehe. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻi heni pea mo e ongo matāpule lahi, tangata pea mo e fefine, pea pehē ki he fānau ako, pehē ki he kau ngāue kotoa pē ʻo e Kolisi Piula. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻene kei tufa e moʻui pea tau ʻinasi ai, pea tau kau kotoa mo kitautolu ko eni ʻi he fiefia. Maʻalali ʻo e ʻaho ni, talu mei he taʻu 1895. Taʻu 1895 ki he taʻu ni, ko hono taʻu 129 ia. Taʻu 129 ia. ʻA ia ko e makamaile eni kuo fakatolonga mai ʻe he akoʻanga ni, pea pehē foki ki he siasi ʻoku fakamalumalu ai ʻa e Siasi ʻAhofitu. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e konga ʻuluaki. Ko e konga ʻuluaki eni ʻa e malanga, pea mo e fakamanatu e ʻaho. Ko e konga hono ua ʻoku ʻi ai ʻa e maʻu meʻatokoni, pehē foki e ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho. Ko e fakamafola fakahangatonu mei heʻetau Letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa, kau fakataha atu pea mo ʻetau live stream heʻetau peesi Facebook. ʻA ia ko ʻene maau pē ʻa e fakanofonofo ia, ko ʻetau hoko atu ai pē ki he lea talitali, ʻe fakafofonga ia e ako lolotonga, ʻe fakahoko pē ia ʻe Siaosi Māsila. ʻE fakahoko pē ia ʻe Siaosi Māsila. Pea fononga ai pē ʻetau polokalama, ʻa ia ko Lemeki Talanoa, ko e Palesiteni ia Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, ko ia te ne fakahoko ʻa e malangaʻi, pe ko e malanga fakaʻeiki ia, taʻu 129 ʻo e Kolisi Piula. Laveʻi foki ʻa e ngaahi uike naʻa nau fakahoko ai ʻenau uike mūsika ʻa e kolisi ni, naʻe mātuʻaki poupou ʻaupito. Naʻe ʻi ai mo ʻenau ngaahi koniseti naʻe fakahoko ʻi he taʻu. Pea pehē ki hono hopoki mo ʻenau ngaahi meʻaifi. Pea mo e ngaahi ʻofa kehekehe ʻa e ngaahi toʻu ako, mo e ngaahi ako tutuku, mo e ngaahi vahefonua kotoa ʻo ʻinasi ai ʻa e fānau ako lolotonga. Pea ko e vakai ko ia ki he fānau, nau fiefia ʻaupito ke nau fakahoko ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni. Kuo tōtonu ia ʻa e taʻu 129, niʻihi ʻiate kinautolu ko e taʻu fakaʻosi ia he kolisi, mo e niʻihi ʻiate kinautolu ko e taʻu fuofua taʻu ia ʻi he akoʻanga ni. Ka ʻoku hoko ʻa e makamaile ʻo e ʻaho ni ki ha ngaahi meʻa te nau fuʻu manatu ki ai ʻi he kahaʻu foki. Pea mo talanoa e ngaahi toʻu tangata. Pea ʻo paasi atu ai ʻa e ngaahi lelei, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē kuo tau ʻinasi ai. Hangē ko ia ko e lea ʻoku taka he fonua, Tupou mo houʻeiki, ko e fanongonongo tokoto ʻoku kei moʻui pē he ngaahi loto fale. ʻA e fanafana meʻa ʻa e mātuʻa ki he fānau, pea ʻoku tukuʻau ia ʻo laui toʻu tangata. ʻE pehē foki ki he fakatalanoa ʻa e kau faiako ki heʻenau fānau ako, ʻe pehē ki he toenga ʻo e fonua. Ko e ngaahi okooko ko ia ʻi he fanongonongo tokoto, ʻoku paasi pē ia ʻi he taimi kotoa, ʻi he ngaahi feohiʻanga pehē ni, ʻe pehē foki ngaahi feohiʻanga fakafiefia makehe ʻi he fonua mo e puleʻanga foki. Tau loto atu ai pea mo e ngaahi fatongia ʻo e fāmili. ʻI ha ngaahi momeniti pē, neongo kuo ʻosi maau mālie ʻa e kau ako tutuku mo kinautolu ngaahi mātuʻa kuo nau laka mai ʻo fakaʻinasi e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē ki he ako lolotonga mo kinautolu kuo nau meʻa mai ke kau fakataha he maʻalali ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Mahino pē ʻoku lahi e ngaahi fatongia kehekehe ʻo e ʻaho ni ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ʻo Tonga ni, ka ʻoku ʻi ai e faingamālie. Ko ia ko ʻetau peesi Facebook, ʻi heʻetau live stream, te tau lava toe mamataʻi, mo tau toe muimuiʻi e ngaahi fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko eni kuo laka mai e ngaahi toʻu ako, fakataha pea mo e ako lolotonga, talu mei he taʻu 1895 ki he taʻu 2024. Ngaahi toʻu ako kuo nau ʻinasi he ngaahi ʻaho pea mo hono ngaahi koloa. Pea ʻi heʻene pehē, lolotonga ʻi ai pē e talitali ʻi he houa ni, koeʻuhi ko e taimi ke kamata ai ʻa e ouau mavahe ko eni. ʻAho lelei eni naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange, lava mai e laka ʻoku kiʻi laʻā lelei pē. Pea ʻoku ʻalomālie lelei ʻaupito ʻa natula. ʻAlomālie lelei ʻaupito ʻa natula, mahino ko e malava lelei ʻa e fiefia ʻa e kautaha tutuku kae ʻumaʻā e ako lolotonga. Pea ko e laumālie eni ʻo e Kilisimasi kuo ongona mai e ngaahi leʻo ʻo e meʻaifi. Tau talitali ai pē mo toki vakai ki ha kamata ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. fakamafola fakahangatonu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM, pehē foki ki heʻetau live stream ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. ʻE ngaahi fakamatala, pea mo e ngaahi ouau kotoa pē kuo tau laka mai mei ai. ʻE laka fakatouako eni kuo lava, lava atu pea mo e ouau ʻo e fusi fuka, pea ko e ouau fakalangilangi ia, pea mo e fakaʻapaʻapa ki he ʻaho mahuʻinga ni, ke fusi e fuka. ʻE lava kakato e ngaahi polokalama ia ʻo e ʻaho ni. ʻE lava kakato e ngaahi polokalama ia ʻo e ʻaho ni, pea toki fakafoki ʻa e fuka, pea toki fai ʻa e tuku fuka ia ʻi he houa fakaefiafi. Koeʻuhi ko e taha ia e ngaahi koloa mahuʻinga, lolotonga lele e ngaahi polokalama fakamahino, ʻoku toka lingolingo ʻa e melino mo e ʻofa. ʻO lave ki he māʻepa hake ʻa e fuka ʻene vilingia, lolotonga hono fusi ʻi he ouau mamafa ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā mai ai ʻa e kolosi, pea pehē foki ki he lanu ʻo e taʻataʻa, pea mo e lanu hinehina, kei fakamahino ʻe he kautaha tutuku mo e kolisi tutuku ʻa e Kolisi Piula, pehē ki he puleako mo ʻene kau ngāue mo e ako lolotonga, pehē foki ki he fungavaka lotu mei he Siasi ʻAhofitu. ʻOku kei toka lingolingo ʻene ʻaloʻofa, pea mo ʻene melino ʻi he kelekele ni, pea mo e akoʻanga ni. Taʻu ʻe 129 ko eni kuo fonongaʻia mai he akoʻanga ni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ke fai hano fakamālōʻia, pea mo muimui ʻa e ngaahi lelei, kae ʻumaʻā foki e ngaahi kelesi kuo aʻusia ʻe kinautolu. Pea ko e fakamatala fakamāfana kuo tau fanongoa ʻi he houa pongipongi ia ʻo e pongipongi ni ʻa e pīsope, pea mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko ia eni kuo ne laka mai ka ko e taha ia e kau kolisi tutuku. Pea ko e palesiteni ia ʻo e kautaha tutuku ʻa Tonga ni. Pea ʻi heʻene pehē, kuo ʻosi māfana noa ai pē ʻetau fanongo, ʻe ʻikai laulau fungavaka ʻa e ngaahi fungavaka ni pe ko e kautaha tutuku, pea pehē foki ako lolotonga. ʻOku nau ʻomi e laumālie ʻo e fiefia, pea mo e feohi ʻa e ngaahi tou ako. ʻIo, ʻomi ia ke fakahoko ʻa hono malanga fakaʻeiki ʻi he ʻaho ni, ʻa e hokosia ʻe he kolisi ni ʻa e taʻu 129. Naʻe ʻi ai e ngaahi ʻēlia kehekehe naʻe pusiakiʻi holo ai ʻa e akoʻanga ni, pea tutu mei ai e ngaahi maama, pea hili ki he puha fua, pea maamangia ai ʻa e ʻOtu Tonga ni ʻi he ngaahi loto fale ʻo e lotu. Maamangia ai pehē foki ki he puleʻanga mo e fonua, pea ope atu ki tuʻapuleʻanga mamaʻo atu. Ongona atu he lolotonga ni, hikuhiku leʻo e kau ifi palasa ʻa e kolisi lolotonga. Ko e uiui pē e ngaahi laumālie, pehē foki ki he kelesi ʻo teuaki ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Fakahoko e malanga palesiteni kautaha tutuku ʻa Nuʻusila mei Aotearoa. Ko e konga ʻuluaki ʻo e ngaahi ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Ko e konga ʻuluaki ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni ʻi he polokalama malanga fakamanatu e taʻu 129. ʻOku tau ʻamanaki ke tau fanongo ai ki he ngaahi koloa folofola kuo fai hono moheaki, kuo fai hono teuteu. Ko ia ko e taʻu ʻe 129. Ko ʻetau fakakaukau ko ia ki he taʻu ʻe 129, kuo senituli e kiʻi akoʻanga ni, pea fononga eni he taʻu 29 ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko e taʻu senituli, ko e taʻu ia ʻe 100 pea mo e 29. Ka ko e taʻu lahi eni, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e tui ko ia ko e toʻu tangata, ʻoku mahino ko e kau paionia ʻoku nau ʻosi tau tutuku atu. Laveʻi atu, ko eni kuo taki mai ʻe Siaosi Māsila. Pehē ki he matāpule lahi fefine, ʻa e kau ngāue ʻaho, kinautolu ia ʻoku nau hanga ʻo fakahoko ʻa e koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻo e kau tokoni eni ki he ouau malanga ʻo e ʻaho ni, naʻa nau fononga hake ki muʻa ki he ngaahi sea ke fakahoko ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. ʻOku hokohoko mai ai ʻa kinautolu ko eni ʻoku nau fai fatongia Filimone Pasi, pehē foki fakamolemole. Kuo lava e ngaahi ouau ko ia. Mimosa Ramsey, matāpule lahi fefine ia te ne lau ʻa e himi ʻuluaki. Siaosi Māsila te ne fakahoko ʻa e lea talitali, hoko atu ai pē ʻe ia pea mo e ouau lotu. Lēsoni ʻuluaki ʻe fakahoko ia ʻe Lui ʻAho, ʻa ko e palesiteni ia Kolisi Tutuku, Kautaha Tutuku ʻa Tonga. Tuku muʻa ke tau hoko atu mo e polokalama, ko e lea talitali ʻe fakahoko ia ʻe Siaosi Māsila. Mei he holo vaka ua, mei Kolisi Piula. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Ko e Tuʻi Aoniu ia. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻI hoʻoku tala pē hosite ʻo langi, ʻenau punou, kae tala ʻa hono māʻoniʻoni. ʻIo, ko e Vunivalu ia taimi pea mo ʻitāniti. Tapu pea mo e Tuʻi ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono. Fakatapu atu kia Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni, Tama ko Tupoutoʻa. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi. Fakatapu foki ki he ʻapi tupuʻa ʻo e lotu, ʻapi ko Piula. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi, Faifekau Sēkope Fīnau. Fakatapu atu ki he talēkita fakavahefonua, Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e ʻApiako Kolisi Piula. Lui ʻAho. Fakatapu foki ki he palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo Nuʻusila, Faifekau Lemeki Talanoa, ka ko ia ʻa e tokotaha malanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu ki he ongo tokoni palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku. ʻOku ʻi heni ʻa e tokoni palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo Tonga ni, pea pehē ki Nuʻusila. Fakatapu atu ki he Kolisi Tutuku kotoa pē, Kolisi Piula, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke u fakatulou atu ki he ope, ki he Kolisi Tutuku kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ʻaho ni he ope. ʻOku ou fie talitali lelei, fakatulou atu. Ka tau fiefia muʻa ʻi he ʻaho ko eni. 129, mālō, ʻa e fononga ʻa e Kolisi Piula. Naʻe ʻikai ke faingofua e fononga. Hikihiki tēniti holo ʻetau fononga. Mei he loto fale pē ʻo e palesiteni. Hiki mei ai ki Faleloa. Foki mai ki Houma. Hiki mei Houma ki he tuʻunga ko eni ʻoku ta ʻi ai he ʻaho ni. Ko e fononga pē hangē pē ko e fononga ʻa e kakai ʻIsileli ne fuoloa. Kae fakafetaʻi he ʻaho ni, ʻoku ta kei kau fakataha pē pea mo e ʻOtua Māfimafi. Tuku muʻa ke u lau ko hoku tāpuaki, ke u tuʻu ʻo talitali lelei ʻa e laumālie kolisi tutuku kotoa pē ʻoku lava mai ki Holovakaua ke ta kātoangaʻi ʻa e taʻu ko eni, ʻaho fakafiefia ko eni. Fakamālō atu ʻa e tuku moʻua ʻa e kau tangataʻeiki kolisi muʻa ʻoku mou kei manatu ʻo mou ʻi heni, ʻoku ne fakalotolahiʻi kimautolu. ʻI he pongipongi ni, houngaʻia ʻaupito ʻa e kolisi. He koeʻuhi ʻoku tau kau fakataha pea mo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Nuʻusila, Faifekau Lemeki Talanoa. ʻI he pongipongi ni, Lemeki, ʻoatu e talitali lelei koe ki ʻapi. Māfana homau loto ʻo hoʻo tuku ʻa ʻapi, ka ke siʻi meʻa mai ke kau fakataha mo kimautolu. Tuku pē muʻa ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki ʻi he toʻo fatongia, tala hotau fekau ʻi he pongipongi ni. Ko e fiefia, fakakaukau pē ʻa e tokoni Palesiteni ʻo Nuʻusila, Siaosi Niuhulu, ʻoku tukuange ʻene Palesiteni ke meʻa tokotaha mai. ʻOku muimui folau taha sīpinga kuo mou ʻomai mei Aotearoa ke mau ako ai. Talitali lelei koe he pongipongi ni. Kau fakataha foki ʻi he tuʻunga malanga ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Lui ʻAho, pea mo hono tokoni ki he Palesiteni, ʻOpeti ʻAfa. Mālō muʻa e toʻo fatongia e tūhulu. Tau lave monū ai he ʻaho ko eni. Tuku pē ke hanga he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoua ʻi he ʻaho ni. Pea ki he laumālie ke taha kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni. Māfana ke talitali lelei kimoutolu. ʻA e kau aʻuaʻu kia kinautolu naʻe toki ʻosi atu mei Piula he taʻu kuo ʻosi. ʻOatu ʻa e talitali lelei, mālō ʻetau kau fakataha ʻi he 129 mālō ʻo e Kolisi Piula. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ʻoku ʻi heni ʻa e Letiō 87.5. Mālō ʻa e fie kau mo kimautolu. He ʻoku ke fakaʻatā kimautolu ke mau talanoa mo homau fanga tokoua, mo e fāmili ʻo e Kolisi Piula ki he ope. Pea ko ia ai ʻoku ou fiemaʻu e faingamālie ko eni ke u talitali lelei ʻa e Kolisi Tutuku ʻoku meʻa mai. Fakatauange pē ke hanga he ʻaho ni ʻo fakafoki mai e ngaahi manatu melie ʻo e ʻapi ko Piula. Kiʻi fānau ako, mālō e pukepuke mai hotau fuka. Kuo tau mei aʻu ki, tau mei tau fonua. Ko e Tuʻapulelulu pē, he uike kahaʻu kuo tau tutuku. Tuku pē ke hoko ʻa e kātoanga fakafiefia e ʻaho ko eni ko e tāpuaki. Hono fakakātoa, ki he laumālie kotoa pē, ki he tokotaha kotoa pē, Kolisi Tutuku, pe ko e maheni ʻoku ʻi Vakaua, pe ko e ʻi he ope, pe fanongo mai ʻi he letiō. Mau ʻoatu ʻa e talitali lelei, fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻi he kātoangaʻi ʻo e taʻu fakahisitōlia ko eni. Mālō. Lea talitali ia mo e fakafofonga ʻo e ako lolotonga, Siaosi Māsila. Tau hoko atu ki he himi ʻuluaki, Mimosa Ramsey, ka ko e matāpule lahi fefine. Ko e folofola himi kuo fili ke tau hiva kamata ai e pongipongi ni, ko hono 69 ʻo e himi, himi 69. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki mo e taau pea mou toki hiva mai e hokohoko ʻa e ngaahi veesi. Taau mo e ʻOtua ʻa e fakaʻapaʻapa, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kuo ne fai, ʻa e tāpuaki taʻefaʻalaua, ʻa e tuku hono ʻAlo ke hifo mai. Tau fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, tuku ke fanongo ʻa māmani kotoa. ʻO haʻu ki he Tamai ʻia Kalaisi, fakamālōʻia ʻene ʻofa lahi. Kole atu ke mou lava ki ʻolunga pea fanongo ki heʻetau meʻalea. ʻOatu ai fakaafe ke mou meʻa hifo ki lalo, kau fai haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻa koe naʻa ke fakatupu ʻa e maama ko eni. Naʻa ke folofola pē, pea hoko. Ko e fakamahino mai ia kiate kimautolu ʻa e māfimafi ʻa e ʻAfiona. ʻOku tatau pē ʻi he ʻaneafi pea mo e ʻaho ni pea mo e kahaʻu. Pea ʻoku taau ha ʻOtua pehē ke mau lotu mo hū ki ai ʻi he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi muʻa ʻOtua Māfimafi ʻa e kapiteni e vaka. Kuo mau fononga ai ʻa e Kolisi Piula, taʻu ʻe 129 mālō. Naʻe lahi pē ʻa e peau, ka koeʻuhi ko hoʻo ʻeiki vaka ʻoku mau tau fonua ai ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau haʻu ke mau fakafoki atu ʻa e fakafetaʻi. Moʻoni ʻaupito pē ʻa e Saame kuo mau saame ai he pongipongi ko eni. ʻOku taau pē ʻa e ʻAfiona ia ʻa e fakaʻapaʻapa kotoa. Mālō muʻa ʻa e fokotuʻu ha ʻapiako ke teuʻi ai kimautolu, ke mau hoko ko e tangataʻi fonua ʻo Tonga. Kae hulu atu hono teuteuʻi kimautolu ke mau taau pea mo ʻitāniti. Fakafetaʻi pē homau laumālie ʻi he houngaʻia ʻemau moʻui, ʻemau kau ʻi he lau he ʻaho ko eni. ʻEiki lelei, ʻoku mau hanga hake ko e fononga ē ʻoku hoko atu. Pea hangē pē ko e vilitaki ʻa Mōsese ʻi he toafa, ʻe ʻOtua Mafimafi, ʻikai ke mau hoko atu ʻa e fononga kae ʻoleva pē ke tau ō fakataha pea mo koe. Hapai hake ʻa e ongo palesiteni ʻoku na tataki ʻa e ngāue ʻi Tonga ni pea mo Nuʻusila. Fai tāpuekina ange. Koeʻuhi ko ʻena toʻo fatongia ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e palesiteni ʻo ʻAmelika Lahi, ʻAositelēlia, pe ko fē pē ha feituʻu ʻo e kolope ʻoku movete atu ai ʻa e fānau tama ʻa e Kolisi Piula, ke ke hanga ʻo fai tāpuekina kinautolu. ʻEiki lelei, foki mai mau lotu ki he holo vaka ua. Koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ē ʻoku teutuʻu ke ne tala e pōpoaki fakafetaʻi ʻo e taʻu ko eni. Hō mai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo meʻangāue ʻaki e tamaioʻeiki ka ko e faifekau. Hoko ia ko e fakalotolahi kia kimautolu e kolisi tutuku ke mau hoko atu ʻa e poupou pea mo e teuteu. Lave monū ai ʻemau fānau ako Kolisi Lolotonga. ʻOua muʻa naʻa toʻo ʻiate kimautolu ha lelei, kae tuku maʻu ʻa e fekau ʻoku tuku mai maʻa e Kolisi Piula. Teuʻi maʻa e ʻOtua pea mo Tonga. ʻEiki lelei, fai tāpuekina ange ʻa e kolisi tutuku kotoa pē ʻi he tapa ʻo e kolope. Hoko ʻa e ʻaho ni ke ne toe ʻomai fakatahaʻi ai kimautolu. ʻOku mau hanga hake ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻafio ʻiate kimautolu, ʻImanuela, kae kakato ʻemau lotu mo ʻemau fiefia mo ʻemau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Hāʻele mai ā ʻo kau ʻiate kimautolu pea ke meʻangāue ʻaki ʻa e faifekau ʻo tala e ongoongolelei. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau hoko atu ai pē ki he lēsoni ua, pea mo e Palesiteni Kolisi Tutuku ʻi Tonga ni, Lui ʻAho. Lēsoni ʻuluaki lava maʻatautolu ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e hoʻatā ko eni, toʻo ia mei he tohi ʻa 2 Ngaahi Tuʻi, 19 ʻo e vahe, veesi 25, veesi 35. 2 Ngaahi Tuʻi, 19 ʻo e vahe, veesi 25 ki he veesi 35, pea ʻoku pehē hono fakalea. Naʻe ʻikai te ke fanongo talu mei muʻa, ko au naʻa ku fai ia, pea talu mei muʻa, ko au naʻa ku fakafuofua ia. Pea ko eni, kuo u fakahoko ia, ke ke fakalala ʻa e ngaahi kolotau, pea ngaohi ia ko e ngaahi potu ngaongao pē. Ko ia naʻe siʻi ai ʻa e mālohi ʻo honau kakai, naʻa nau lilika, naʻa nau puputuʻu, naʻa nau tatau mo e mohuku ʻo e ngoue, pea hangē ko e ʻakau mata, ʻo hangē ko e mohuku ʻi he ngaahi tuʻa fale, pea hangē ko e uite kuo mahunu ʻi he teʻeki tupu hake. Ka ʻoku ou ʻilo ho nofoʻanga, mo hoʻo fehūfaki ki loto mo tuʻa, mo hoʻo lili mai kiate au. Ko e meʻa ʻi heʻene hoko hake ʻa hoʻo lili, mo hoʻo maveuveu ki hoku telinga, ko ia ai te u ʻai ʻeku mātaʻu ki ho ihu, mo ʻeku meʻa taʻofi ki ho loungutu, pea te u fakatafoki koe ʻi he hala ʻa ia naʻa ke haʻu ai. Pea ko e fakaʻilonga eni kiate koe, te mou kai ʻi he taʻu ni ʻa e ngaahi meʻa ʻe tupu vao pē, pea ʻi hono ua ʻo e taʻu ʻa e meʻa ʻoku tupu mei ai, pea ʻi hono tolu ʻo e taʻu mou tutuʻu, tuʻusi, tō e ngoue vaine, pea kai hono ngaahi fua ʻo ia. Pea ko e toenga kakai kuo hao ʻi he fale ʻo Siuta, ʻe toe aka ia ʻo ʻalu hifo, pea tupu ai ʻa e fua mei ʻolunga. Koeʻuhi ʻe ʻalu atu mei Selusalema ha toenga kakai, mo kinautolu ʻe hao mei he moʻunga ko Saione. Ko e feinga ʻa Sihova ʻo e tokolahi ke ne feia ʻa e meʻa ni. Ko ia ʻoku folofola pehē ʻa Sihova ki he tuʻi ʻo ʻAsilia: ʻE ʻikai hū ia ki he kolo ni, pe fana ki ai ha ngahau ʻe taha, pe hoko mai ki ai ʻaki ʻa e pā, pea te ne tanupuke ki ai. ʻIkai. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻi he hala ko ia naʻa ne haʻu ai, ko ia ia te ne toe ʻalu ai, pea ʻe ʻikai hū ia ki he kolo ni. He te u maluʻi ʻa e kolo ni, ke fakamoʻui ia, koeʻuhi ko au, pea koeʻuhi ko ʻeku tamaioʻeiki ko Tēvita. Pea ʻi he hokosia ʻa e pō ko ia, naʻe ʻalu atu ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova, ʻo ne taaʻi ʻi he ʻapitanga ʻo e kau ʻAsilia ʻa e toko 185,000. Pea ʻi heʻenau tuʻu pongipongi ʻi he hengihengi hake, ʻiloange, ko e kakai mate ʻa kinautolu kotoa pē. Ke tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻene folofola. ʻĒmeni. Lēsoni ʻuluaki ia mo e ului ʻaho, tau hoko atu ai pē ki he lēsoni ua. Tokoni Palesiteni ko Situku Nuʻusila, Siaosi Niuhulu. Lēsoni hono ua, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Sione, vahe 6, veesi 8 ki hono 15. Pea ko eni ʻene ākonga ʻe toko taha, ko ʻAnitelū, ko e tokoua ʻo Saimone Pita. Naʻe pehē ʻe ia kiate ia, ʻOku ʻi heni ʻa e tama, ʻoku ne maʻu ʻa e foʻi mā paʻale ʻe nima, mo e ika siʻisiʻi ʻe ua. Ka ko e hā ia ʻi he fuʻu tokolahi? Pea tala ʻe Sīsū, Pule ke nofo ki lalo ʻa e kau tangata. Pea naʻe mohu ia ʻa e potu, pea nofo ki lalo ʻa e kau tangata, naʻa nau toko 5000 nai. Pea naʻe toʻo ʻe Sīsū ʻa e mā, pea ne fakafetaʻi, pea tufa ia ki he kau ākonga, kae tufa ʻe he kau ākonga kiate kinautolu naʻe nofo, pea tufa mo e ika ke ʻoua ke nau fiu. Pea kuo mākona ʻa kinautolu, pea tala ʻe ia ki heʻene kau ākonga, Tānaki hono toenga, kae ʻoua naʻa liʻaki ha meʻa. Ko ia naʻa nau tānaki ia ʻo fakafonu ʻa e kato ʻe 12 ʻi he toenga ʻo e mā paʻale ʻe nima, ka kuo hili ʻa e kai ʻa e kakai. Pea ʻi he mamata ʻe he kau tangata ko ia ki he mana kuo fai ʻe Sīsū, naʻa nau pehē, Tā ko e moʻoni, ko eni ʻa e palōfita naʻe pehē ʻe haʻu ki māmani. Pea kuo ʻilo ʻe Sīsū te nau haʻu ʻo puke fakamālohiʻi ia, ke fakanofo ia ko e tuʻi, naʻa ne toe ʻalu tokotaha pē ki he moʻunga. ʻOfa ke tāpuakiʻi eni ʻa e folofola, mālō. Tau hoko atu pē fakatatau ki he polokalama, ko e hiva mavahe. Tau fanongo ai ki he kau hiva mavahe ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu heni e kau hiva ʻo e Kolisi Lolotonga ke ʻomi ʻetau hiva mavahe. Mālō. ʻIo, hiva mavahe ʻa e ako lolotonga. ʻO fakahoko atu ʻe Christopher Pasi, ka ko e matāpule lahi ʻa e fānau tangata. Ke fai pē, no, ko e tekinikale pē ke tau meʻa fakaʻamu lelei. Ne maʻu ko ia ʻe toki fakahoko atu ʻa e hiva mavahe fakatatau ki heʻetau polokalama. ʻI heni ia ʻi he Holo Vaka Ua mei Kolisi Piula. With you I'm richly blessed. You're a place I can call home. In you I've learned the best. Found a blessed hope. In all I will achieve, and in all I do, I'll give thanks to God because of you. Though the future seems uncertain and the road seems rough to me, I am ready to go out there and be who you told me to be. God has truly approved you to light the way for strength like me, to gain a place for now and all eternity. hoko atu pē ki he malanga. Christopher Pasi, matāpule lahi, fakatapu ki he Lemeki Talanoa. ʻOtua Māfimafi ʻoku nau ʻafifio ʻi hotau haohaoa. ʻOku ou fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu kia ʻAmusia, kae ʻumaʻā Māsila he lotu mo e kau kafa ʻo haʻa matāpule. ʻOatu ʻeku fakatapu mavahe ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā haʻa Fakaʻulunga Tonga. ʻOatu ʻeku fakatapu mavahe ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Piula ʻi Tongatapu ni. Pea pehē foki hono tokoni. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he puleako, tokoni puleako kae ʻumaʻā e fānau ako mo e kau faiako. Pehē foki ʻeku fakatapu atu ki he kau kōmiti ʻa e Kolisi Tutuku Tongatapu ni. Pea pehē foki ki he sola mo e vūlangi kotoa pē ʻoku tau ʻaloʻalo ʻi Fangautaha ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ke tau fakaʻilongaʻi, ke tau hanga ʻo maʻalali ʻa e hokosia ʻe he kolisi ko eni, Kolisi ko Piula hono taʻu 129. ʻOku ou fie fakafofongaʻi atu, au pea mo hoku tokoni, Siaosi Nihulu, ke malele mai ʻo tali e fakaafe naʻe ʻoange ʻe he tangataʻeiki palesiteni, ke malele mai. Ko e taimi naʻe maʻu ange ai e tohi ʻa e sekelitali ke u lele mai ʻo hoko ko e tangata malanga ʻo e ʻaho, ne u toe fakakaukau tuʻo ua ki ai. ʻUluaki pē ko au pē naʻa ku hanga ʻo malangaʻi homau ʻaho ʻi Aotearoa. Pea naʻa ku fakakaukau ki ai, mahalo ko e tokolahi ʻo kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou hanga ʻo ʻilo ʻema felāveʻi pea mo Lui. Ko e lahi taha e tamai fineʻeiki, pea hoko ai ʻa e faʻē fineʻeiki ʻa Lui. Pea ʻoku ou fakakaukau ke u nofo, ka u hilo naʻa ʻita e houʻeiki ʻo, ka ko e meʻa ia ʻoku ou lau monūʻia ai ʻi he pongipongi ko eni. Naʻa ku ako pē he Kolisi Piula taʻu ʻe fitu. Mei he taʻu ʻaho 2 Fēpueli taʻu 1974 ki he ʻaho 29 ʻo Nōvema taʻu 1980. Ko e kakato e taʻu ʻe fitu naʻa ku ʻi heni. Naʻe ʻikai pē ke u toe ako ha feituʻu kehe. Naʻa ku ʻalu ʻo kumi ʻeku ngāue ʻi he poto pē naʻa ku maʻu mei he kolisi ko eni. Pea naʻa ku mali pē pea mo e kiʻi finemotuʻa pē mei Folaha. Manatuʻi foki ko Vainia mo Folaha ʻe ʻalu noaʻia, ʻalu pē ʻa Folaha kumi ha vaini. Pea ko hoku tokoni, ko e toe haʻu pē mo ia mei Folaha. Pea ʻoku hangē ko ʻetau fakatātā ko ē ki langi pe māmani. Ko ʻetau fakatātā pē ki māmani, ʻoku tau fakafuofua, mo ʻetau fakakaukau, ʻoku ʻi ai e langi. Tau pehē pē ʻetau fakakaukau, ko ʻetau fakakaukau pē ki Folaha, tau ʻosi ʻilo pē ʻoku ʻi ai e vaini ai. Pea ʻoku ou lau monūʻia, pea ʻoku ou lau tāpuaki ʻi he faingamālie kuo u maʻu. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, naʻe ʻikai pē ke u toe ako ha kolisi. Ko e kotoa ʻo e poto ʻoku faʻo ʻoku ʻatamai naʻe faʻo ʻi he kolisi ko ē. Pea ʻoku hiva e fānau ako, Blessed Piula. Pea ʻoku tangi ai heʻeku fakakaukau. ʻOku ou tupu mai au mei he fāmili, fāmili ʻena ʻi he Siasi ʻo Tonga. Pea ko au tokotaha pē naʻa ku ʻAhofitu. ʻI he taʻu 2005, naʻe ui au he konifelenisi ʻo e Siasi ʻo Tonga ʻi Nuʻusila ke u hoko ko e tokoni tauhi paʻanga ʻa e Siasi. Pea naʻa ku tali e ui ko ia. Pea u ngāue mei ai ʻi he 2005 ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. ʻOku ou kei hoko ko e faifekau ʻo e kāinga ko ia. Ko ʻeku ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai ke matoʻo hoku ʻatamai ʻa e meʻa naʻe tongi he ʻapiako ko eni heʻeku fakakaukau. Hangē ko ʻeku lave, ko ʻeku fānau toko nima, naʻa nau ako kotoa pē he kolisi. ʻO fai fakapaea he. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku mau fai ʻoku fakafoki pē ia ki Piula. ʻOku ʻi ai homau kiʻi palepale, lanu pē ia ʻo Piula naʻe vali ʻaki. Ko ʻenau ngaahi meʻalele, Piula is my home. Pea ʻoku ou tui, ko e kaveinga ʻoku ou hanga filifili ke u haʻu mo ia he pongipongi ni, Naʻá ku malanga ʻi Aotearoa homau ʻaho, ʻaho 28 ʻo ʻOkatopa. Feinga ke ke aʻu ki he tumutumu. Try to get to the summit. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou haʻu mo e kaveinga. The God that we serve is a miracle God. Pea, hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, lahi e ngaahi meʻa ke u talanoa ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e kolisi ko eni. Sai ʻeku haʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi kovi ia naʻe kei tanu he fakakaukau, vete ai pē he ʻaho ni. ʻOku ou manatuʻi ki he taʻu 1980 ne ʻikai ke toe fai ha ngāue moʻua ia. Ne ʻi ai pē meʻa ko e black point mo e red point. Kapau ʻoku ke fai kovi lahilahi, ʻe te ke black point. Pea ke fai siʻisiʻi, ʻe red. Pea ko e houa ʻe tolu ʻe black, pea houa ʻe ua ʻa e red. Ko e ʻosi ko ē ʻa e tēmi ia. Mei nofo kātoa pē ʻa e kau ako ki ha taha tutu. Pea ma fakakaukau ai mo e kiʻi tamasiʻi ʻe taha. Ke ma hanga ʻo kaihaʻasi e foʻi pin kaati ko ia ē. Ma ō ʻo talanoa ki he kiʻi finemotuʻa naʻa ne hanga ʻo tauhi ʻetau falekoloa. ʻAlu ʻo fakaava e falekoloa pea u totolo atu ʻo toʻo e fuʻu puha ko eni. ʻO ʻalu maua fakamolemole pē he ngali talanoa ko eni. Naʻa ma hanga ʻo taʻaki e sepitiki ko eni ʻa e kolisi. Pea ma hanga ʻo lī e fuʻu puha ʻi loto. Ko e toʻa ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi tama ko Uasi. Naʻa ma ako fakataha, ko maua naʻa ma hanga ʻo toʻo e meʻa ko ia. ʻOsi mate ʻa Uasi. Ko au eni ʻoku ou kei moʻui pea ʻoku ou haʻu pē ʻo kole fakamolemole atu. Naʻa faifai kau toe mate mo au. Ko ia ʻe Puleako. Sai pē ko e Puleako ko e mau taʻahine. Fakamolemoleʻi au. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ke u talanoa ki ai. Kapau te u talatalanoa pē au heni pea tau ongoongo. Pea tau kelesi. Ko e anga ia e malanga. Ko ʻetau kumi ha lelei. Ke fakaunga ki ai e fonongaʻanga ko eni. Ko e taʻu lahi ʻeku kau ako, kau ha meʻa foʻou ʻeku kau ako he kōmiti ko eni. Fakafoki ʻeku manatu ki he taʻu 1992, 93, naʻa ku kau ai he kōmiti ko eni. Pea ko e palesiteni ko Hamanati ko eni ʻosi mamaʻo. Pea ko e tokoni palesiteni eni, palesiteni ʻo e ʻaho ni. Ko e tokoni sekelitali, ko e sekelitali lahi, ko ʻeku tangataʻeiki he fono, ko ʻOnetoto Vaipulu, taʻu 94 ʻoku kei moʻui pē. ʻOku kei fai pē he fatongia pea mei Nuʻusila. Pea ʻoku ou manatuʻi ʻa e fuʻu holo ko eni, ko e meʻa pē taha ʻoku ou manatuʻi, ʻi heʻeku kei kau he kōmiti ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ia. Pea naʻe ʻalu ʻa Hamanati, kae ʻumaʻā e palesiteni ko eni pea mo ʻOnetoto, ʻo hiki nima he Pangikē Tonga. Ke maʻu ha silini ke fai ʻaki e langa ko eni. Maluʻi ʻaki honau vāhenga mo ʻenau kiʻi koloa. Kapau naʻe ʻikai ke lava totongi e moʻua ko eni, ʻoku ou tui ko e kau tama ko eni te nau tātāʻulu holo ʻi halo. Ko ʻenau ʻofa he kolisi ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi pē au ia he fakamālō ki he ngāue lahi kuo fai he tangata ni. ʻIkai ke pehē ke sio lava ha meʻa. Ka ʻoku fakafiefia pē sīpinga naʻa ku maʻu ai. Ko e taki fononga e kau tama ko eni. Naʻe maʻu ange tohi pea mei he kolisi ko eni, ko ʻenau kole ha pasi. Kole mo ha meʻa huo. Kole mo ha mau machine gun. Pea mau fakataha ʻo loto e kōmiti ke mau hanga kumi ha pasi. Fakafuofua ki he 5000 ki he 6000. Ke fetongi ʻaki ʻetau motuʻi pasi ko ē, ko e mālō pē hao e fānau. Ko ʻenau heka ʻi loto, fakaʻuha pē ʻi loto. Ka ko ʻenau lele, ko e mālō pē taʻehomo ha taha e fuʻu ava ʻi loto. Mau fakakaukau ai ke mau hanga kumi ha pasi. Ka ko e meʻa ia ʻoku mau haʻu ai mo e tangataʻeiki tokoni palesiteni, ke mau sio pe ko fē option ko ē te mau fai. ʻOsi ko eni te mau ʻalu ʻo sio ki he pasi, hangē ko e lau ko ē ʻa e kau leka, ʻosi totonu ke tohi tuʻu. Kae kumi ha meʻa foʻou. Pea, ko e tokoni ia kuo fai he kōmiti mei Aotearoa, pea ko hono ua pē, ʻoku ʻi ai ʻemau meʻaʻofa naʻe foaki mai, ko e komipiuta ʻe 80. Mo e ngaahi nāunau kehe pē, ʻoku ʻi ai e projector ʻe fā, nima. Mo e ngaahi spare part, ko e komipiuta ko ia, naʻe fakaheka mai he tokoni palesiteni, pea kuo ʻosi tau ia ki uafu. Pea ʻoku ou sio atu ki he fānau ko eni, pea mo e kau faiako ko eni ʻo e Piula Primary. Neongo kuo ʻosi hanga foaki ʻa e komipiuta ko eni ki he palesiteni ke pule ki ai, ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē hoku kiʻi mafai ke u lea ki ai. Palesiteni, ko e finemātuʻa eni ko e Piula Primary ʻoku nau ʻotu muʻa mai ko eni. Fakapapauʻi ʻe ʻave komipiuta ʻe 20 ki he kolisi ko ia ke nau kamata. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he tokoni kotoa pē. ʻIkai ke u sio kia Toni ʻi heni, ka ʻoku ou sio ko e tama komipiuta ia. Ke fakapapauʻi ʻe ʻave komipiuta ʻe 20 maʻa e taʻahine ko Mele Fatai, pea mo e kiʻi ako Piula Primary, ki he next year te nau kamata ai. Ko e komipiuta ko eni kuo ʻosi fai ʻa e lea, pea mo Toketā Peni Fukofuka, ko e taʻu ʻe ua ki he taʻu ʻe tolu kotoa pē ʻe fetongi e ngaahi komipiuta ko eni. Pea ʻoku tau monūʻia ke tau maʻu ha kakai pehē ʻoku nau feilaulau pea mei he. Pea ko ia ʻoku ou fie, lahi pē ngaahi meʻa ke u talanoa ki ai, ka koeʻuhi ʻoku ou tau ʻilo, toe pē kiʻi miniti ia ʻe 10, pea ʻosi ʻeku taimi. Ka tau foki ki he malanga ʻo e pongipongi ni, hangē naʻa meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ʻoku fakaofo. Talanoa e lēsoni ʻuluaki, ʻoku talanoa ia fekauʻaki mo e tuʻi ko ē ko Hesekaia. Ko Hesekaia ko e tuʻi ia ʻo Selusalema. Taʻu ia ʻe 700 kimuʻa ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe hoko e tuʻi ko eni, ko e tuʻi ia ki Selusalema. Pea naʻe ʻi ai e tangata, ko e tangata talafekau ʻa e tuʻi ko eni ko Senakalipe, ko e tangata ko Salamanesa. Haʻu e tangata ʻo ne talaange ki he tuʻi ko eni, ʻoku folofola mai ʻa Senakalipe, te mau haʻu mo ʻemau kau tau, ko e kau tau ʻAsīlia ia, pea te mau hanga fakaʻauha ʻa e kolo ko eni, monumanu mo e faʻahinga tangata kotoa pē ʻoku moʻui. Pea ko kinautolu ʻe hao, te mau hanga taki pōpula ia. Ko e taimi naʻe ongo mai ai ʻa e tohi ko eni mo hono tala mai ko ē ki he tuʻi, tō loto e tuʻi. Pea ne pehē ko e hā e meʻa ʻe toe kalafanga ki ai, kuo pau ke nau mate. Pea ne hanga leva ʻo ui ʻene kau talafekau, ko ʻElaiakimi, ko Sāpena, pea mo Soa. Pea ne talaange ki ai, ko ʻetau kumi faleʻi, te tau kumi faleʻi ki he palōfita ko ē ko ʻAisea. Pea nau ʻalu leva ʻo talaange kia ʻAisea ʻa e tala hangē ko ia ha fakamanamana pe ko ha tohi fehiʻa, blackmail, ʻo fekauʻaki pea mo Selusalema. Ka ʻi he taʻu meimei ko e taʻu 722 ia, naʻe haʻu ai e kau sōtia ʻo ʻAsīlia. Pea naʻa nau hanga nautolu ʻo kapa e kolo ko eni ko Samēlia. Ko Samēlia ko e kolomuʻa ia ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ko ē. Pea ko ʻenau toe haʻu eni ke nau hanga ʻo puke pea mo Selusalema. Pea naʻe kumi faleʻi leva ʻa Hesekaia ki he palōfita ko eni. Ko e taha ʻene ngaahi tohi naʻa ne talaange kia ʻAisea, ʻAisea, ʻoku faingataʻa ke tō mai ki tuʻa e pēpē mei he manava ʻo ʻene faʻē. Hangē haʻane lea fakaheliaki, ka ko ʻene ʻuhinga ia ki he kakai fefine, hūfanga he fakatapu. Ka ʻi ai ha fefine ʻoku toutama ke teu ki heʻene fāʻeleʻi haʻane tama, kapau he ʻikai ke fai ha tokoni ki ai, ʻe mate e faʻē pea mate mo ʻene tama. Naʻe ʻuhinga pehē ʻa e tala lakulaku ʻa e palōfita ko eni. Pea ko e tala ko ia, pea mei ʻAisea, naʻa ne talaange ai. Tala kia Hesekaia, ko e hala ko ia ʻe haʻu ai ʻa Senakalipe pea mo ʻene kau tau, ko e hala tatau pē te nau toe foki ai. Pea he ʻikai ai ha foʻi ngahau ʻe fanaʻi ki Selusalema. Hangē ko e meʻa ʻoku ou tala ki ai, lotu e tangata ko eni. Nau lotu pē, lolotonga ko ē ʻenau lotu kuo kaikaila mai e kau tau ʻAsīlia mei he tafaʻaki, mo ʻenau ngaahi meʻatau kehekehe. Pea naʻa nau ʻosi ʻilo pē ʻenautolu, ʻasinga ʻenau tokosiʻi, pea mo e ʻikai ke nau maheni he malaʻe tau. Ka naʻe fai pē lotu. Lotu pē tuʻi ko eni pea mo hono kāinga. ʻIkai ke toe ʻilo pe ko e toe fē ha mana. Hangē ko e kaveinga ʻo e pongipongi ni, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ʻoku fakaofo pē. Ko e taimi ko ē naʻa nau ʻilo te nau tāmateʻi kātoa kinautolu, kuo taaitō hifo e laʻā ia. Fakapoʻuli kātoa e feituʻu ko eni, ʻikai ke toe ʻilo ha taha. Hangē ko e veesi malanga ia ʻo e pongipongi ni. Naʻe hopo mai e ʻāngelo ʻa Sihova he fakapoʻuli ko eni, pea ne hanga tāmateʻi e toko 185,000. Pea ʻi he maʻa hake ʻaho ko ia, talamai ko e meʻa pē naʻa nau sio ki ai, ko e ngaahi sino kuo mate. Pea Fakakaukau ai ʻa Senakalipa, pea mo ʻene kāinga, mo ʻene kau tau ʻAsilia, ke nau foki. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ʻoku fakaofo. ʻI ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu te u fie lea atu ki ai. ʻUluaki, ko e ʻOtua fakaofo mei fē ʻoku tau tauhi. Ua, ko e natula ʻo e ʻOtua fakaofo ʻoku tau tauhi. Pea ko hono tolu, toʻo pē hotau akonaki. ʻOku ʻikai ke u faʻa manako ke u malanga lōloa. ʻOku ou manako, manatuʻi pē ki Nuʻusila. ʻOku ou lele atu pē mo e kiʻi setuata ʻo maʻahi atu ki he kiʻi motuʻa. Motuʻa pē naʻe mali Mauli. Pea ko e malele atu ko ē ki ai, ʻoku tangutu pē fefine ko eni, fefine Mauli, mo ʻene fuʻu sikaleti, mo e kau Mauli, ʻoku nau inuinu pē nautolu he taimi ki he taimi. Pea ko ʻemau ʻasi atu pē, tuhu mai e finemotuʻa ke ma ʻalu, ko e tangataʻeiki Tonga eni ʻoku ʻi loto, puke. Ma ʻalu atu pē ko ē fai ʻemau lotu. ʻEke ki he tangataʻeiki ʻoku puke lahi. Talaange ki heʻene ʻofefine pē, feingaʻi ke ʻave falemahaki. Ko e efiafi hoko pē ʻoku ma toe ʻalu atu. ʻOku ʻikai ke kei tangutu mai e fineʻeiki Mauli ko eni hono tafaʻaki, ʻalu ʻo tangutu mai mei kō. Pea kamo mai Mauli ke ma ō atu. Ma ʻalu atu ʻe talamai ʻe Mauli, ko hoʻomo ʻalu ki fē? Ko e talaange, ko e ma haʻu ʻo ke fai ha lotu e tangataʻeiki. Ko e lea eni ʻa Mauli. Ko e ʻosi pē hoʻomo lotu ʻaneafi ko hoʻomo ʻalu atu pē kuo mate e motuʻa ē. Pea ʻoku ou ilifia, naʻe faifai ka malanga lōloa, ka ʻoku ou sio ʻoku ʻi ai e kau toka vaivai heni pea mate ha taha. ʻUhinga pē ʻoku kiʻi kovi e ʻea. ʻUluaki, mo hono ua, te ke toki ʻalu fakaʻosi ia. Te tau lea ʻi hono tolu ka tau akonaki. Kapau te tau talanoa ki he matangi, ʻoku tau talanoa ki he matangi ʻoku tō takutaku. Matangi ʻoku tō fakafatulisi. Matangi ko e matangi fakatauala. Mo e ngaahi matangi kehekehe pē. Ka ko e taimi ʻoku folofola mai ai e Tuʻi ʻoku Tamai, ko e fakaofo. Talamai ʻoku nonga pea tokofie e ngaahi meʻa kotoa. Ko e ngaahi mahaki. Fele ʻa e ngaahi mahaki. Naʻa tau toki mavahe atu pē mei he mahaki naʻe ui ko e Covid. ʻAuha e toko 6 miliona ʻi māmani. Hoko mai ʻa e ngaahi mahaki he taimi ni ko mai ko e monkeypox ko ā pe ko e hā. Ko e kanisā, ko e taialasisi, ko e toto māʻolunga, ko e suka, mahaki kehekehe. Ka ʻoku teʻeki ai ha mahaki ʻe haʻu ʻi hotau ʻOtua, ko e ʻOtua fakaofo, ʻe foki ʻo taʻemoʻui. Ko hono fakaʻosi, ko hotau akonaki. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku ngalo hoʻo moʻui, ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Piula maʻa kimoutolu. Ko hono fakaʻosi, ʻoku ou fie fakafolau mai ha ʻofa, pea mei he hoa. Kapau mahalo naʻe ʻikai ke puke, naʻe ʻi heni. Fakafolau mai pē ʻene ʻofa atu ki he puleako pea mo e fānau ako. Naʻa ma ako tokoua pē, naʻa ma ako fakaloua pē ʻi he Kolisi Piula. Pea ma ʻosi pē ai. Neongo ʻoku fai e ō ki Nuʻusila ʻo fai ai e fakahemata koeʻuhi ko e fānau, ka ʻoku ʻikai ke ngalo. Piula, my beloved Piula. Piula is my beloved queen. Piula is my home. Amen. Lava ia hono malangaʻi ʻo e ʻaho. ʻE fakahoko atu ia ʻe he Palesiteni Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, ko Lemeki Talanoa. Kae tau hoko atu ki he himi tuku mo e Tokoni Palesiteni Kolisi Tutuku Tonga, ʻOpeti ʻAfa. Fakafetaʻi kotoa pē mo fakamālō ki he malanga fakakoloa ʻo e pongipongi ni. ʻI he anga fakakoloa kitautolu ʻa e taʻu 129 ʻo e pongipongi ni. Taʻu ko eni, ke fakalaka atu ki he 130 ʻo e taʻu foʻou na. ʻOku ou tui ko ʻetau tala ē, Palesiteni kae ʻumaʻā e puleako, pea foki kau Kolisi Tutuku hono kotoa pē, haʻu mei he Palesiteni ʻo e Vāhenga Nuʻusila, ʻoku fakaofo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e aʻusia ko ia, e aʻusia pē ia hono loto fale. Kae ʻumaʻā kitautolu hono kotoa pē, tau fanongoa e pōpoaki ko eni. Moʻoni ʻoku ʻikai ke honge faingataʻa e fonongaʻanga ia ʻi he anga ʻetau fononga. ʻA e taha ʻoku aʻusia e ngaahi mahaki ko eni, nau puke ai pea fakaofo e ngāue ʻa e ʻOtua, ko hai ia ʻe taʻefiefia ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Palesiteni, kae ʻumaʻā e Tokoni Palesiteni pea mei Nuʻusila, mālō e maʻu koloa. Lele ʻaki e taʻu ko eni, ʻoku ʻikai ke toe loi e pōpoaki, ʻoku fakaofo maʻu pē ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau feohi ai pea mo ia. ʻOku ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kitautolu, heʻetau teu atu, fononga atu pea mei heni ki he taʻu foʻou na. Fakafofongaʻi pē ʻa e tūʻuta lahi kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ke fai pē haʻamau ʻofa kapau te mo foki atu ki he vahefonua te mo haʻu pē mei ai pea mei Nuʻusila ʻi Aotearoa. Tuku muʻa ke fakaʻosi ʻetau malanga pongipongi ni, ʻetau hiva ʻi hono 325 ʻo e himi. 325, mou meʻa ke tau hiva pea tau sipela atu e veesi ʻuluaki pea mo e tau, pea mo hiva hokohoko mai ʻi he toenga ʻo e ngaahi veesi. Ko e ʻofa ko e tuʻunga ia ʻo e fiefia kotoa, ʻa e ʻofa hangē ko e ʻOtua ki he kakai kotoa. Ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, ko ʻetau Tamai foki ia. Tonu ke tau hoko ki ai, pea mo ʻofa he kakai, tokanga mo tokoni, mo ʻofa moʻoni. Fakaongo mai ki he meʻa lea. Ko ke malama mai hono fofonga kiate kimoutolu maʻu ai pē ʻi ao taʻengata. Pea ko e nonga mo e melino ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku tatae ai ha Tamai kotoa pē. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko homou ʻaloʻofa, tutuku ia pea mo e fakataha ni ke ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻIa, ko ʻene lau kakato ia ʻetau polokalama makehe ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ne fakahoko atu ia mei he holo vaka ua mei he Kolisi Piula. ʻA ia ko kimoutolu ko eni mou toki maʻu tōmui mai ki heʻetau polokalama, ko e polokalama malanga fakamanatu ʻo e hokosia ko e taʻu 129 ʻa e Kolisi ko Piula, ʻa ia ne fai hono fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kamata ʻaki ʻa e laka ʻaneuhu pea pehē foki ki he fusi fuka. Pea ne toki fakaʻosi mai ki he holo ʻa e polokalama ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi. He ko ʻene mana taʻeheni ʻa e ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke kole ki he kau ifi, ʻikai ke ʻasi e polokalama. Kole ki he kau ifi ke ʻomai muʻa ha kiʻi pasi ʻe taha. Pea ʻosi ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi e tangataʻeiki palesiteni ko Isutuku ke ne tataki kitautolu ʻi he fakataha fakataʻu ʻo e taʻu ko eni. Ko e ʻaho ni ke hoko atu ʻa e polokalama ia ki he fakataha. ʻA e, naʻa te tau ngata pē kitautolu ia ʻi he konga ko eni ʻo e malanga meʻa, toki fakaʻosi ʻaki e fakataha ia ʻe kinautolu fakalotofale pē ia. Kehe, ʻe taimi foki ke fakahoko pē kau ifi ʻa e fasi, kae toki hoko atu. ʻEke. Eni pehē te mau tatau atu ai pē mei he holo vaka ua, mei he Kolisi Piula. Kau fai fatongia foki ʻi he faitaʻa, ʻe ʻi ai ʻa Manase Fonokalafi, pehē foki kia Filia Paea, ʻi hono fakatahatahaʻi ko ʻetau pēsini ʻi ai ʻa Tupoulea. Pea mei he holo vaka ua, Fakamālō ki he ko au Lisiate Tanatohi, mou meʻa. Kātaki pē Sāmate.